Burung merak dianggap sebagai salah satu burung yang paling cerdas. Mereka memiliki kemampuan untuk belajar berbagai macam hal, termasuk meniru suara-suara dan perilaku manusia. Burung merak dikenal karena bulu ekornya yang panjang dan indah, yang dapat dibuka seperti kipas saat mereka menampilkan tarian khasnya. Ini adalah salah satu displei alam yang paling memukau. Meskipun mereka adalah pemakan utama serangga, burung merak juga dapat memakan buah-buahan, biji-bijian, reptil kecil, dan kadang-kadang hewan kecil lainnya. Mereka memiliki diet yang beragam sesuai dengan habitat alami mereka.